Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho tugiye kubashikiriza amakuru ahambaye cane arabana n'umutekano, aho ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye bwaba busumbirijwe kugeza naho ubwiwe asigaye avuga ko asigaye yankwa n'indongozi z'umugambwe ku butegetsi CNDD-FDD ari nawo avamo akabivuga ku mugaragaro izuba riva, akavuga neza ko abizi neza ko abategetsi nka bose bicarana aribo bamwanka, kandi akavuga ko aribo bashaka kumwankisha abanyagihugu kugira ngo abanyagihugu bamutere amabuye. Ibyo yabivugiye mu nama yagiranye n'abadandaza isukari, aho yemeje ko abariko baranga gutanga isukari ari abamwanka bashaka kumuteranya n'abanyagihugu kugira ngo bamutere amabuye, kandi akavuga ko abo bari gushaka kumuteranya n'abanyagihugu ari abava mu mugambwe ku butegetsi, umugambwe CNDD-FDD ari nawo mugambwe nyine nawe akomokamo, kandi akanongera ko avuga ko indongozi nka zose bicarana buri munsi arizo za mbere zifata iya mbere mu kumwangisha abanyagihugu. Ayo majambo yarateye abanyagihugu batari bake ubwoba, babona ko ibyo bari bamaze iminsi bumva bitandukanye bivugwa kuri Perezida Evariste Ndayishimiye byaba ari ukuri koko. Ari mu bwoba bukomeye cane, nanone ari mu bwoba bukomeye cane kubera ibiriko biramuvugwaho, kandi arabizi neza ko acunzwe n'impande nka zose z'igihugu, yaba abanka Uburundi yaba abari mu Burundi, bose baramaze kumwishiramo kandi barashaka kumutembagaza ku butegetsi. Murazi n'uburyo asumbirijwe n'abarwanyi ba tabara, aho batanguye gukora ibitero ngaha gwataka ku Burundi, kandi bakavuga ko bafise abagwanyi bahagije bari mu mihingo yose y'igihugu, kandi tabara ikemeza ko igihe cyose yashakira yakora igitero aho ishatse, kandi ko ifise ubushobozi n'imbaraga bituma ikora ibitero ishaka ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ikanavuga ko mu bariko barakorana nayo harimwo indongozi zikomeye cane zo mu mugambwe ku butegetsi, kandi zinyegeje mu butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ibi byose biriko biratera abanyagihugu agahinda, bakabona ko ibintu bishobora guhinduka umwanya n'umwanya, maze igihugu kikinjira mu ntambara, mu gihe ata murundi n'umwe akeneye ko igihugu cyakinjira mu ntambara kubera injyane ziri mu bategetsi bo hejuru. Murazi uburyo ki Perezida Evariste Ndayishimiye amaze iminsi ahangana n'abagwizatunga ndetse n'abajenerali bahambaye ngaha mu gihugu c'u Burundi, ari naho haturutse ibyo byose. Akavuga ko hari akarwi k'abajenerali kiyomoye kuri General Evariste Ndayishimiye kugira ngo gafatanye n'abansi b'igihugu, amaze barwanye ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Murazi intambara amazemwo iminsi arwana na General Arengeye Bunyoni wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi. Ubu amasoko nka yose ariko aremeza ko yaba yaratorotse, akaba ari nawe ariko arakorana n'abo baroberi kugira ngo batembagaze ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Hari byinshi twabateguriye biriko biravugwa mu mutekano, nk'aho igihe General Gervais Ndirakobuca yari muri komine ya Mabayi yavuze ko abakorana n'abaroberi b'u Rwanda bagiye kwicwa bose, none nyuma yaho abivuze abashika ku 9 bamaze kugandagurwa. Ni ibibazo byose biri mu gihugu, kandi biboneka ko ari ibibazo biriko birabangamira abanyagihugu ku buryo abarundi bari mu bwoba bukomeye cane, bakibaza ikigiye gukurikiraho nyuma y'ibyo bariko barabona. Byose twabibateguriye tugiye kubashikiriza mu donido ry'aya makuru. Wifuza kuzajya bamo mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico busabwa nta kindi, niba utaravyonda kuri sabone vyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba mbere mu gushikirwa nabyo. Perezida Ndayishimiye yemeza ko abanyegeza isukari bafise umugambi wo kumuteranya n'abanyagihugu. Afise imigambi yo kubaha amakofi bose. Isukari ihabwa cane cane abadandaza bava muri CNDD-FDD. Mwishavu ryinshi cane, Perezida Ndayishimiye yavuze ikintu gikomeye. Arazi ko abansi biwe bakomeye bicaranye mu mugambwe no mu butegetsi. Mu gihugu cose hariho harafatwa abasitanteri n'abakuru b'amazone bagirizwa kwiba no kunyegeza isukari. Ingozi ho havuzwe buramatari. Nimba abo bose bari muri uyu mugambi wo kwankisha Evariste Ndayishimiye, harageze ko abwira abarundi utuma bano bantu bose. Yoba ari General Arengeye Bunyoni wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu c'u Burundi, canke hariho ubundi muntu uriko aratuma abanyagihugu ndetse n'indongozi z'umugambwe ku butegetsi kwangisha abanyagihugu Perezida Evariste Ndayishimiye.
Perezida Evariste Ndayishimiye arazi neza ko mu bo bicaranye mu butegetsi ndetse no mu mugambwe aribo bamwanka kandi ko aribo bansi bakomeye cyane afise, kandi aranavugana agashavu gakomeye cyane ameze nk'umuntu wamaze kwihebura abona ko ubutegetsi abusigaranye igihe gito kuko arabizi ko acunzwe cyane kandi acunzwe n'abakomeye bashobora kumutembagaza isaha n'isaha. Noneho hajeho n'ikindi cy'uko umurwi tabara urwanya leta y'u Burundi nawe wamaze gushyira ibirindiro byawo mu gihugu cy'u Burundi ahantu nka hose, kandi ukaba uriko urakorera mu banyagihugu ndetse ukaba ari no koranakorana na zimwe mu nzego z'umutekano, ari nayo mpamvu bigoye ko Perezida Evariste Ndayishimiye yawuhagarika. Ibiriko biratera abanyagihugu batari bake ubwoba, bakabona ko igihugu cy'u Burundi cyaba kigiye kwinjira mu ntambara nk'uko byagiye bigenda mu myaka yashize igihe CNDD-FDD nayo yari ikiri ku rugamba. Murazi ko yagiye ikora ibitero bikomeye cyane kandi bihambaye bigahitana abanyagihugu batari bake ndetse n'itunga ry'igihugu rikahatikirira. Ico gihe leta ikavuga ko abariko baratera igihugu ari abansi b'igihugu kandi bashaka ko nyine bakora ihonyabwoko, ariko ibyo byose byaje gusobanuka nyuma aho habera amasezerano ya Arusha, ariko ayo masezerano yaje n'ubundi ibintu byaramaze kunyuka, abantu batari bake barapfuye n'imitungo itari mike yarahononekeye. None abarundi baribaza niba ari byo bintu bigiye gukurikiraho, bagasaba Perezida Evariste Ndayishimiye aho kugira ngo yemere ko igihugu cyongera gusubira mu ntambara, yapfuma akemera ibiganiro na leta tabara kugira ngo abarundi bose bahure, kandi akagirana n'ibiganiro n'abahunze igihugu, yaba abamenyeshamakuru, yaba abaharanira agateka muntu, yaba n'abanyepolitike batandukanye bahunze igihugu guhera muri 2015 bahunze inturika zari zitewe no kwihagira ibiringo byinshi, aho umuhisi Petero Nkurunziza yashakaga nyine kwiyongeza ikiringo cya gatatu, ariko ikiringo kidahuye n'amategeko kandi kidakurikije ibwirizwa shingiro kandi n'amasezerano ya Arusha kitari kiyakurikije. Murazi nyine ko icyo gihe inturika zabaye mu gihugu zahitanye abarundi batari bake, abashoboye gutoroka bagahunga nyine kuko babona ko babangamiwe, ubuzima bwabo buri mu kaga gakomeye cyane. Perezida Evariste Ndayishimiye nadahaguruka ngo aganire nabo bose, intambara irashobora gutangura ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mu gihe nka leta tabara rimaze igihe kitari gito idakora ibitero ku butaka bw'u Burundi, yongeye gutangura gukora ibitero kandi bikaboneka ko ifise ingufu zihambaye cyane. Ibiriko biratera abanyagihugu batari bake ubwoba, bakabona ko ibihe baciyemo by'intambara baba bagiye kubisubiramo, ariko akaba nta munyagihugu n'umwe w'umurundi akeneye ko hakongera gutangura intambara. Ariyo mpamvu babandanya gusaba Perezida Evariste Ndayishimiye ko yakora igishoboka cyose kugira ngo ibyo bintu abihagarike, ayumvikane n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwe, kandi aganire n'imirwi nka yose irwanya leta y'u Burundi. Ni byinshi biriko birasabwa Perezida Evariste Ndayishimiye kugira ngo intambara ntiyongere gutangura ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Tuvuye kuri iyo nkuru iriko iravugwa cyane, aho Perezida Evariste Ndayishimiye afise ubwoba bwinshi cyane ko hari abashaka kumutembagaza, kandi akavuga ko abashaka kumutembagaza binyegeje mu butegetsi bwiwe ndetse no mu mugambwe ku butegetsi, ari nawo mugambwe nawe nyine akomokamo. Amakuru yacu tabandanize mu ntara y'Ibitoki, aho Gervais Ndirakobuca aherukayo yavuze ko abakorana n'abaroberi b'abanyarwanda bacumbitse mu ishamba rya Kibira bose bagiye gufatwa bakicwa. None kuva abivuze abaroberi barishwe kugira ngo batazatanga amakuru y'abo bahoraga bakorana nabo nyine bakicwa. Ibi byose bikaba byarakozwe mu gutinya ko abaroberi bazavuga abasoda ndetse n'indongozi bakoranaga mu ntara ya Cibitoki. Abaroberi b'abanyarwanda biciwe mu gasho k'igendereza. Abaroberi benshi b'abanyarwanda bo mu murwi FNL bari bafungiwe mu gasho k'igendereza mu Cibitoki, uburaruko bw'u Burundi, barishwe bose. Amasoko mu gipolisi yemeza ko ibiziga byabo baciye bijanwa ubwo nyine mu kibanza kitazwi mu ijoro ry'uwa gatatu n'imodokari zigendereza mu Cibitoki na Bubanza. Uburengero bw'igihugu yaje nyine gufasha kugira ngo bazibangatanye ibimenyetso. Aya makuru nyine atomora ko ari abagwanyi b'abanyarwanda b'umurwi FNL bafatiwe mu ishamba cimeza rya Kibira ku ruhande rwa Mabaye. Abaharanira agateka muntu basaba umuco kuri ibyo byabaye. Ubujejwe igendereza mu Cibitoki arabihakana, akavuga ko ari ibihuha bikomeye cyane. Bw'amasoko atandukanye mu gipolisi, itegeko ryoba ryatanzwe
ryo kwica abo bapfungwa b'intambara bafashwe mu ntambara ziheruka hagati yabo n'igisirikare ca leta. Imvo koba ari kubazivya kugira ngo hakingirwe abategetsi b'abasivile n'abasirikare bakorana n'umwanzi. Ivyo byose impamvu vyakozwe nuko Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika yari yavuze ko abantu bose bakorana n'abaroberi b'Abanyarwanda bacumbitse mu ishamba rya Kibira bose bazafatwa bakwicwa, kandi amakuru menshi aremeza ko abakorana n'abo baroberi ari benshi mu nzego z'umutekano ngaha mu ntara ya Bubanza, ndetse n'indongozi zikomeye cyane kandi zikomoka mu mugambwe ku butegetsi. Ariyo mpamvu itegeko ryahise ritangwa kugira ngo bice abaroberi ntibazatange amakuru y'abo bahoraga bakorana. Ibiboneka neza ko leta ya General Evariste Ndayishimiye iriko irarwanywa n'abantu benshi kandi idakundwa cyane cyane n'abo mu mugambwe ku butegetsi CNDD-FDD. Imodokari z'abarongoye igendereza ibubanza na Cibitoki nizo zakoreshejwe mu kuzimanganya amakanda yose. Aba bagwanyi bose hamwe bangana 9 baciye batwarwa guhambwa mu kibanza gushika ubu kitaramenyekana. Niko bivugwa n'umwe mu bapolisi yabonye uko ubwo bwicanyi bwabaye, kandi akavuga ko bakorewe ubwicanyi bw'indenga kamere. Ubundi mupolisi avuga ko agatotezo n'ubunyamaswa byakorewe abo bagwanyi bafatiwe ku rugamba rw'intambara byari ibitotezo bikomeye cyane kandi binababaje. Kuva mu ntango z'ukwezi kwa munani uguhagarika abaroberi b'Abanyarwanda bacumbitse mu Kibira byafashe umurindi muremure, bamwe kandi bapfira mu busho kubera amabi bakorerwa mu busho bw'igendereza mu Cibitoki. Niko isoko ryacu rishimangira rikavuga ko nyine bakorewe iyicarubozo ku buryo bukomeye cyane, ibiriko birababaza abanyagihugu batari bake, kandi ibi byose bigakorwa bitari bikwiriye. Abaharanira agateka ka muntu basaba amatohoza n'umuco wose kuri abo bantu biciwe mu busho. Tumubajije kuri ibyo Ahmed Nabil Sindayigaya arongoye gendereza mu Cibitoki arahakana ibyo yagirizwa byose, akavuga ko ari ibinyoma byambaye ubusa. Ku bijanye n'imodokari y'uwujejwe ingendereza y'Ibubanza yabonywe aho mu Cibitoki, Ahmed Nabil yishuye ko iyo yari yaje mu Cibitoki kuwa 30 Myandagaro mu rugendo rw'akazi rusanzwe. Ku ruhande rwiwe Kareme Bizoza buramatari w'intara ya Cibitoki avuga ko amatohoza ariko araba kugira ngo hamenyekane abakorana n'abo bagwanyi kugira ngo bashengezwe imbere y'ubutungane, ariko ibiboneka nuko bamaze kuzibanganya iyo dosiye kuko abantu bose bari gutanga amakuru aribo bagwanyi bari bafashe bahise bicwa kugira ngo abategetsi ndetse n'abakorera mu nzego z'umutekano bakoranaga n'abaroberi ntibamenyekane, kuko ndakugarika yari yamaze kuvuga ko abakorana nabo bose bazicwa. Kandi murabizi neza ko Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika ico avuze aragikora, abari kuzafatwa bari kuzicwa. Ariyo mpamvu bahise bahitamo kwica abaroberi kugira ngo ntibazatange amakuru. Nubwo biri uko, Bizoza avuga ko ata makuru y'abaroberi b'u Rwanda azi bishwe bapfunzwe mu gasho k'igendereza mu ntara yiwe. Ubuheruka umushikiranganji wa mbere w'u Burundi Gervais Ndirakobuca yaragabishije ko azokwica abakorana n'abo bagwanyi bose bacumbitse mu Kibira. Musitanteri wa komine Mabayi Nikodemu Ndabonyimana yarahagaritswe, yaciye akurwa mu mabanga mu ntango za Myandagaro inyuma y'igandagurwa ry'umurongoye imbonerakure abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rwa CNDD umugambwe uri ku butegetsi. Isidori Niyongabo batazira Mayisha yarasiwe iwe mu ijoro ry'uwa 9 Myandagaro n'abaroberi bo mu murwi Feneri. Kubw'amasoko menshi yavuganye n'ikinyamakuru cacu kiriko kiratohoza amakuru ajanye n'umutekano ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ibi byose nivyo biriko birereka abanyagihugu ko igihugu ata mutekano urimo, kandi bikereka abanyagihugu ko leta yose yananiwe gutorera inyishu ibijanye n'umutekano, kuko impamvu nyinshi ziriko ziribonekeza nuko leta Evariste Ndayishimiye idashakwa, kandi abatayishaka nabo mu mugambwe ku butegetsi cane cane, ndetse n'abandi bategetsi bakomeye cane bicarana buri munsi na Perezida Evariste Ndayishimiye. Perezida Evariste Ndayishimiye arazi ko acunzwe n'abo baganira n'abo basangira, kandi arazi neza ko acunzwe n'abajenerali nka bose barwanye muri FDD, bose ntibakerekwa imigambi yiwe
barashaka kumutembagaza ku butegetsi, arazi neza ko abansi b'igihugu nabo batamukunda bashaka kumutembagaza ku butegetsi, arazi neza ko afise ibibazo bikomeye cane, niyo mpamvu muri ino minsi biriko biragorana kugira uwo yizera, kuko arazi neza ko uwo yagira umwizigirwa wese ashobora kumutembagaza ku butegetsi, ariyo mpamvu agaragara afise agashavu gakomeye cane kandi akagaragara nk'umuntu yamaze kwiheba, kuko arabona ko igihugu ata minsi isigaye akigitwara, kuko arazi ko ariko ararwanywa n'abantu benshi kandi bari mu mihingo yose y'igihugu, cane cane b'umugambwe uri ku butegetsi, umugambwe akomokamo, n'abo bicarana buri munsi bapanga imigambi y'igihugu, ariko bo bagaca inyuma bakajya gukora amakosa akomeye cane kugira ngo bangishe ubutegetsi bwa Ndayishimiye abanyagihugu, amaze bahaguruke bamutere amabuye bamwamagane. Hari amakuru menshi atandukanye arabana n'umutekano turiko turatohoza, ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, ndetse n'ibigiye gukurikiraho nyuma yaho Perezida Ndayishimiye amaze kumenya ko acunzwe, kandi turiko turanatohoza amakuru ajanye n'aho tabara igiye kubandanya ikora ibitero. Byose turaza kubashikiriza amakuru yacu, hanyuma wifuza kuzajya uba mu wa mbere bakirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi vyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa navyo. Ibihe vyiza nivyo ndabipfurije.